Asumna Naubina Abemabu, hospital tamna purakli. Asum Sansilakpana, Mase Nuxina Leeriba, Ka Adugi Mapayok Silaklabada, Ure Abema, Nungsigi Managna, Nupa Amasu, Pamduna Leeribadu. Matauda Abema, Sauna, Naupida Onsindana. Asira, Nangi Asemba, Achumba. Mane, Asemba Achumbado, Masini. Abemana, Yare, Makatarno. Asi Haiduna Abema, Mapamdudagi Chaki Getawi. Naubina, Naiko. Khinghanbirambasu. Asi Haiduna Naubi. Tamo. Machana Kaurabada Tonisu, Tunghana Sat Yengthori. Thokliba, Uriba Matokaya Asida Abema, Masapumba, Angakpana Piktan, Mitam Amagum, Mamit Kuptaba Makai, Tonida, Adumak Yengdunale. Somdana Surjit, Laikidrabi, Nungsigi Mamagi Photobu Yengzaduna, Nungaitabagi Matauda. Mama, Nasasing, Jaure, Mapung Pare, Mapa Egi Awaba, Makoi Sukangle. Pibam Jadraba Egi Itose, Yengbangam Dramale. Nasana Pise, Nangi Nagda, Chatke Hide. Ay, Ijabu Tingba, Gamdre Mama. Asi Haidina Surjit, Nungsigi Mamagi photo bukonduna, Tamoy Sokna Kapchari. Mapagi Matauda Thoibi Susang Sinduna. Baba, Gedorage. Surjit Kapladuna. Thoiba. Nang Baba Abu Nungsidrabo. Ha. Nangsu Babat Hadotuna Chaki Kalabo. Thoiba, Angakpa Nungaitaba Fauna. Ba. Kaino Haidubo. Baba Kido with Hadotuno. Baba Ginagda Adam Lani. Surjit Angauba Amagum. Thoiba. Se, Mama go Orishana. Mamana. Nakoi Udaba Kuiramani. Thoiba, Mapagi Mawonduda, Nungai Jadana. Baba, Nankadorage. Tawa Yaudraba, Maron Tokdraba, Mamagi Photosiga, Kamina Orishana Duno. Baba, now do my dono. Surjit Gian Amuk Taratuna. Thoiba, Ichakadore. Thoibana. Baba. Kagi Kaplino. Surjit na Baba Kapti. Nangbu Kuilirage. Thoibana. Baba. Akoise se handakti. Ayamba matamda hospital dum chali. Masasu yam sonzile. Pajanam da Yengthouja Baba. Surjit amuk kaptuna. Yengthouja. Numidangi matamne, Nungsi, Ka Adugi Thongno Maya Oirapna, Pamduna, Tumina Wakal Amada Tauri. Mapa Chanana Naubi Susanglei, Naubi Tapna. Chinungsia, Chapurag Lavane, Chathona Batarase, Tankrani. Nungsi, Naubina Haribadu Kumde, Tayo Nana. Naubi, Tabal Fabra. Naubina, Yampai. Nungsina, Nungshu Mangdeko. Naubina, Mangde. Nungsina, Adudi, Tawan Michang Mahak, Soidana Hararamgani. Naubi, Nungaitana, Chinungsi, Adunusum Kanjilabadi, Kamain Hangsang Pagatuino. Nungsina, Naubi, Aiki Ifamda, Pagatba, Sonda Bahaiba Ama Amuk Leeribra. Naubina, Chinungsi, Nangitamakta, Ekamiam Leeribasidi. Kari Yaduna Kanduino. Jebulay Naba, Equisam Sari. Nungsi, Kapli Tauduna. Naubi, Yare, Henmale. Nakwegi Mate, I Makatana Pamtre. I get a Magnakoi, Uhanba I Pamde. Naubina, Jegidama, Equinawaki Blati, Masidi, Angamba Mating Pangmani. Jeboy Koina, Sweden and Layangani. Nungsi Kapladuna. Ahayo Nabi. Nakoi, Mingwandagi Silorubra. Kaish ate be Egidamakta. Nakoi Sin Huralabo. Now we so Kapladuna. Laudi Kanadagi Susil Hurude. Isagi Humamana. Ichibukan Ganie. Nungsi, now be Yelangban Paiduna.
nang aibon da miname. Naubi, hayo asengbado. Hayo, karigi wa lolino. Hayo Naubi, aigidamagta nakhoi aranba tawrabo. Naubi khonjen kalapna. Ai khangde, ai kemta khangdiye. Asi haraga Naubi kadudagi kanna chenthoraktuna kana leitraba mafam amada changsinduna pena kapchei. Thangnaba mikupta amuk ningsinglai haukhiba numitugi thaudo. Toni masadu puba ngamboi ngamdaboi yam sona tha animuk halakludraba tungda mayumda wana halakli. Naubi su mapan tholaktuna tawrakliba mataududa pakhatna tamo kaidawragi tawrisiba. Toni na Naubi tamo halai. Naubi na tamo kaigino hoi mai haraktana tumina laikhride. Toni na Naubi tu sige sense talubane. Asi haraga Toni bag to the yauriba sel mayamdu Naubi da yenghalli. Naubi chingnana tamo asuyamba sensidi kaidige. Masi mingondagi huralakpa natra. Ha, mingondagi huralakpa natra. Tamo chalo maputa pithu ucho. Chalo tamo. Toni na Naubi mase mingondagi huralakpa natiye. Ai isagi asengbalanne. Naubi tapna tamo asengbado haibiyo. Masi kanana kamdongna karigidamakta tamoda khusinarapano. Toni nungaitana Naubi nang nachi nungsibu nungsidraba. Magi karisu khandraba. Naubi na ai khange. Tamo aranba tawre haiba. Adubu aigi ichedi lairabasu mimana zadrabasu bukchel sengbi thousand haibini. Mana pamlibadi tamogi senglaba achamba angamba khara tengbangbiba adu khaktane. Tamogi horalakpa sendo maduna iche kanbadi yaroi. Iche gidamak ai leiri. Suningdaba nangi matengdo ai lauroi. Toni kapladuna Naubi tamobu thazadraba. Ha, Naubi su kapladuna ai su khange. Tamona iche nungsibagidamak hakchangi kayatbu pithokpa ngamlaga aina karigi ngamloi. Toni na Naubi kaino nang haiduba. Tamo ai angang natre loina khange. Tamogina konadrabasu aigisu kidney ani yauriye tamo. Naubi numitu ningsingluraga Naubi makhon thokna hik launa kapchari. Toni su machan anigi matawbu lotna yengjaduna tumina kapchari. Asumna matamdi adumak hauki. Nungsigi phibamsu nongma nongmagi adumak soksilakli. Nungaitaba awaba wakhan kayana hena anaba ama oislakli. Somdana abema mabungi manakta changlaktuna tapna famtharaga nungaitana tamocho yuhenbana abema ayam ware ai ngi hapo thage. Abema na tamocho na waraga ai khoidi nungairongani khanbra. Tamocho nang adumai tawno ai khoi banung sidraba. Yuhenbana abema ai kai hayo haibano. Ai topong khangre. Ai topong khangre abema. Karigidamak mana ibu mirai bano. Ai kari lan krage. Ai gi kari irano. Abema na tamocho nangna iche nungsi khanbagum ai khoisu mabu nungsi. Nomata mabu mirai khiba lekti. Yuhenbana adudi hayo. Karigidamakta aibu mirairamliba. Ha, karigino. Abema kapladuna tamocho ai khangba ngamdre. Ai losinduna thamba ngamdre. Asi haiduna abema makhon thokna kablakli. Yuhenba ingangakna tapna losinba. Hayo abema kari arotpano. Abema kapli tanik laba khonzenda tamocho si nungsina
Tamo chobu yamna nungsijabane. Nongmata mirai ki leite. Ngasisu tamo chogidamak wana liliye. Yohen bana aigidamak mana wariba. Hayo bema mana ibu khanghanbiramkigadra. Ha mana ibu ningsinglamkigadra. Abe mana nungsiri. Hꯧꯖꯤꯛꯁꯨ tamo chogidamak ma kapliye. Yohenbana aigidamak mana kapliba. Abe mana kapli. Yohenba kapladuna lamlanba amada leikiba ngamlaga aigidamak kapliba. Ai thajate. Abe mana tamo chongda khalido lale pamnamak oidabane minambane. Nungsi luhongdriye tamo chong. Yohenbana abema aduga karige oidaba namtha. Abe mana tamo chongbu sengna nungsirubana asengba saklondo uthokpa ngamdabane. Yohenba tapna karamba uthokpa ngamdaba saklo madubu chatnaba yaba wara. Abe mana tamo chong se nungsi se blood cancer patient ne. Ha asi haiduna Yohenba kaptuna kadudagi kanna chenthoki. Abe ma kaptuna tamo chong chatkino tamo chong. Somdana nungsi hospital bed tuda yamna phibam sokna hiptuna leiri. Mitlu ani dusu lepa leita pirang sinthari. Mataududa naubi nungaitana kapli. Che nungsi nang yang warabo. Nungsi na ngasidi Yohenbabu yam ningsingle. Magi konsen takitaba kuire. Amuktadi tahanbiyo naubi harauna momon nautuna sinthariba pirang teithoktuna tahangani aina soidana tahangani asi haiduna naubi mabungda hairap yenglaga tamo cheningsi ki apambase amta tawbiyo. Nungsina naubi ayang ware magi konsen tahanbiyo. Magi kozen tahanbiyo naubi. Asi haina rigai mapachana Yohenba nungsi butapna kaujarakli. Nungsi harauna Yohenba nungsi ki manak nangna sangsinduna tapna famtaraga. Karigino nangna ingonda minamliba. Nungsi na Yohenba amukana nangi konsen tabase. Ayam harawe ayam ngai. Yohenba aibu ngapiyo ay nangon lankre ay oidaba ngangkre aisu nambunok siya Yohenba. Asi haiduna nungsi makut macha aniduna Yohenbagi maithongbu paijaramduna mikuptuda adumak hainingba apamba kaya phongdoklamduna nungsi aroiba sor honki. Yohenbana nungsi kaino tawrisiba yaroye aigi wata aduna nang asumna tawbu yaroye. Nungsi asiro nangna aibu nungsiba haugatlo yumda chase. Mit pango nungsi haugatlo. Naubina che nungsi kaino tawrisiba haugatlo Thoibi na nga haurabani. Tonina nungsi nang daton bu waraw duna chalaba. Ha nangidamak daton na karisat tawba ngamdre nungsi.
Somdana Thoiba mapa surjita onsinduna. Baba, ngasidi datona aisu chegi manak te chalu se harambane. Kaidarabano khangde, laktre. Surjitna hoine, panasu thengle. Moibu chaklobo laktre basalane. Thoibana, khangdi baba, pau phongna pamsu amata laite. Asti haina ringaida Rani ga Naubiga mapaga su kaptuna chilaklami. Surjitna, hai, Rani, kaidaurage ha. Tomba, kaidaurage. Rani kaptuna adumak laikre, machin kangduna wa haiba ngamkidre. Tomba su adumangai, wa ngangbang ngamdana, adumak kaptuna lairi. Mataududa Surjit chingnaba mipaiba kayaga loinana. Hayo, kaidaurage. Asti haina ringai thongalomda gari khamkibagi makholama tarakli. Thoiba nungairamdaba maksalamba maithongdu haifet amuk noktuna. Baba, daton hoi lakpa male. Ayengoge. Asti haiduna Thoiba thongalomda senthokre. Ure Naubiga Toniga kumtharakpadu. Thoibana, daton, chalase, ay loisenba loire. Mataududa khanghaude Naubi makhonthongna kablaktuna. Thoiba, nangi chepure. Thoiba, Naubigi mataududa nungaitana. Chenabia, kayi kaplino. Chedi kadai lehaurage. Chepure haikidai. Toni kapladuna. Thoiba, changui mungda. Thoibana, daton, chedi kadai no. Noibu chepure haikidai. Asti haiduna Thoiba, chingnana, gari dugi akoi beduda kuyeng yengli. Ure, Tawa yaudraba, angauba pizangna kupsinduna, tamliba, machigi hakchang. Thoiba, machigi manakta, tapna sangsinduna, machibu kauri. Che, hagolo, yum yaure, imung changase. Babana, che uninge haibne. Che, nang tumningabo. Naubina, Thoiba kaptuna, pathaba ngamdana, kallaba khonzenda. Che, hogalo, baba na ngaire che. Thoiba sumanglomda amuk chansilaktuna. Baba, chichi la hore baba. Those, may oktopise baba. Asti haiduna Thoiba, machegi manak amuk chansinduna, machebo hogotuna. Che, aina kaubase tadrabo. Che, nanga huarabo. Hogalo, imungda potharu lao. Che na tongba chak chadoine. Ngasidi, che nang kaidaurage. Ai nungsidrabo. Ai khangdrabo che. Aine, hogalo che, hogalo. Thoiba angaubagi matauda amuk hon kalapna. Che, nang adumai tawno. Ai ngonda tawsunano. Che, nang adumai tawno. Che. Surjit su tholaptuna babagi thoi icha halabo. Yenge ichagi saktam udaba koire. Ngasidi imise pena yenge babagi thoi. Naubi asum kapna machi nungsigi wahai kaya matobu mitmangda asum urari. Naubi ngasidi hensang hauni he sasiko. Mihoi bai khoise Nongmadi soidana chakigidaba ngaktani. Ahana kongi wakaktani. Naubi, yuhen basa masak phajabra. Magi khonjendi tare. Adubu maithongdi udri. Aibu magi masak udana adumak chatladra khangde. Naubi, aina karigumba sikhrabasu aigidamak nang pidaganuko. Nang nawabada ai yengba ngamoi. Wahai kharasing asi ningsinglaga Naubi machebu kauduna tengthaduna makhon thokna pena kapchari. Asumna mayam changduna nungsigi mathau mangam mapungphana pangthokri. Toni numit chupa khudingi thongan machinda famduna machanbu halakpa ngairibani haiduna adumak kaptuna leiri. Machanbu ningsingba khuding doctor na hairakipa wahai adutabu ngasi su ningsingli.
ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯏꯆꯟꯁꯦ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯐꯪꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯇꯣꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯆꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯍꯟꯕꯅꯦ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯆꯟꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯂꯨꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯕꯨꯡ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯂꯧꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯦ ꯎꯔꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯆꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯁꯨꯔꯖꯤꯠꯁꯨ ꯍꯤꯡꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯁꯤꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯀꯞꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤꯁꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏ ꯃꯆꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯤ